Byenveni pour swiv Nouvel Sport ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Dan foutbol, depi yer, dan rankont Lig dezyenm divizyon, Bosco FC i touzour mentenir dezyenm pozisyon lo klasman, menm apre zot viktwar 3-0 lo Anse Royale lo Stad Linite. Dan sa rankont ti osi annan en kart rouz pour zwer Bosco, Kelvin Cupidon. Ti'n pran St John Bosco selman 7 minit dan zwe lo zot dezyenm corner, degaz direk lo Denilson Rosette, son demi kannon i bat keeper Alvin Anicet, laskor ti'n ariv 1-0. En gol boner ti'n preski dir krwar ki ti pou annan plis ankor, me apre en rankont ki tonm konpletman, me apre Anse Royale i kapab met en pe presyon, me pa ti ase pour zot kapab egaliz sa rankont. Dan lot kote, sa lekip ki dan distrik Pointe Larue, la St John Bosco, pa ti kapab trouv semen gol ankor, ki fer apre 45 minit zwe, skor ti reste 1-0, byen pour sa lekip St John Bosco. Dan dezyenm lanmwatye, selman 1 minit dan zwe, vedir 46yenm minit zwe, ti preski bon pour Kelvin Cupidon, pres pour bat keeper Anicet, me labar ki sov tou keksoz. St John Bosco i kontinyen met presyon kont en Anse Royale ki parler mank en pti pe dan zot zwe. 73yenm minit, lo en koufran St John Bosco, ti annan serten panik devan gol sa lekip Anse Royale, keeper li ti'n preski dir fini ganny bate, me tou i ganny sove lo laliny. Me dan 75yenm minit, aler ki Anse Royale i zis perdi en pti pe konsantrasyon dan zwe, sirtou dan defans, les sa lekip Bosco mentenir en pti pe zot kalite. Leroy Britis, li ti'n trouv byen Jean-Yves Ernesta, ki li pa fer okenn fot, la bat keeper Anicet pour en dezyenm fwa. St John Bosco i fer skor ariv 2 lo 0. Vedir aprezan keksoz ti'n vin pli difisil pour sa lekip sorti Anse Royale. St John Bosco ti devan kot gol i konsernen, zot ti osi devan kot kart rouz i konsernen. La, se ti dezyenm kart zonn Kelvin Cupidon, vedir en kart rouz. La, St John Bosco pou fini sa rankont avek 10 zwer. Pa anmenn nanryen pour sa lekip Anse Royale, ni menm kapab dir esey rod en gol konsolasyon, me plito zot tonm pli dan dir dan letan perdi, 91 minit zwe, la Bosco i fer le neseser pour zot kapab ganny trwazyenm gol. Leroy Britis i fer skor final sa rankont 3 lo 0, vedir la St John Bosco i pran tou le trwa pwen avek trwa gol. Match li menm i pa'n enn ki'n tro fasil. Anse Royale in al rann son team e nou war in improve opre son premye round. Me alafen nou ganny sa rezilta pozitif e nou satisfe avek. Dan lig mannyer zot ete? Dan lig nou reste dezyenm, nou kontinyen pouse game apre game, nou rod nou trwa pwen. Nou reste touzour avek foutbol, kot nou vwar match ki pou lo progranm demen, apartir 6 er diswar, pou annan rankont lig trwazyenm divizyon, kot lekip Beau Vallon pou zwe kont Mont Buxton Vétérans, e sa pou Stad Popiler. Pralinwa Jean-Marc Gardette in dir ki 2019 ti enn tre enteresan, menm si i pa'n kapab kalifye Zwe Olenpik 2020 Tokyo. Gardette in dir ki napa okenn sans ranport tit meyer atlet 2019, i pe plito les sa pour son zanmi Rodney Govinden. Se ki konsern tit meyer atlet dan plans avwal, in preski dir pour sa dernyen 5 an, nalpwen Pralinwa. 2019, Jean-Marc Gardette ki ranplas Bertrand Lablache. Jean-Marc, an 2019, i ti annan en plan pour li al esey kalifye Zwe Olenpik, me i pa'n reisi fer li. Me kantmenm, i krwar ki sa lannen in en lannen ase enteresan pour li. Bon, pour mwan, sezon 2019 in konmans ase byen. Mon'n al en training Thailand konmansman, epi apre mon'n nobou al Oman, kot mon'n fini premye. Epi dan milye sezon, mon'n relax en pti git akoz ti annan Zwe de Zil. Mon'n deside pa al Zwe de Zil, konsantre en pe lo African Championship, ki mon ti pou al kalifye Olenpik. E malerezman, nou pa'n ariv lo target, nou fini dezyenm, nou pa'n fini premye. Me selman mon satisfe ek mon performans ki mon'n fer. 2020 i merit ankor en lot lannen avek plis challenge pour sa zenn Pralinwa ki spor lo delo i reste touzour sa enn ki pli kontan. Pour 2020, pour mwan, i en pti pe mix. Mon pe fer en tranzisyon, sorti lo RSX class pour mon al fer foiling. Donk, an 2020, pour mwan, en pti pe sa tranzisyon pour mwan al fer en pe foiling. 2019, Jean-Marc i form parti le 10 finalis zonm pour kouronnman meyer atlet parmi bann meyer. Me ki mannyer Jean-Marc i vwar son sans pour ranport tit meyer atlet pour lannen 2019? Mon kontan mon'n ariv dan sa 10 finalis. Mon sans pour gannyen, mon pa tro war li i la, akoz mon get Rodney Govinden ki'n fer ase byen, in kalifye Olenpik. Donk mon krwar kekfwa li ava kapab gannyen. Pour en trwazyenm fwa, karateka Lindy Bédier i vwar li parmi bann finalis pour tit meyer atlet 2019 pour bann fanm. Sa karateka Northern Tang Soo Do ti konn bon performans dan sanpyonna Eropeen kot i ti dekros de meday. Bédier in dir ki son sans pour ranport tel tit i limite, me i en loner pour ariv parmi sa 10 finalis apre en an travay. Tang Soo Do, lo zot retour Sesel an Oktob pase, sorti dan sanpyonna Eropeen. Parmi bann karateka ti Lindy Bédier ki ti ranport en meday larzan ek en bronz. Swivan sa performans dan konpetisyon sanpyonna Eropeen, Bédier i parmi bann finalis meyer atlet 2019 pour bann fanm. Vreman, lannen 2019 la ti annan bann konpetisyon Jeux des Îles, e ti annan kantite madanm, menm mesye ki'n performe. So, pour mwan, parmi premye 10, mon santi li en privilez. E petet en pti pe, ki mannyer ou pou dekrir ou meyer performans an 2019? Petet ki performans ki ou, dapre ou, letan ou gete, ou war in met ou parmi sa 10 finalis? E definitivman nou konpetisyon ki nou ti al fer Netherlands, European Championship, ki laba mon'n kapab reisi desann avek en silver, avek en bronz. So, mon mazinen sa in ed mwan. Lindy Bédier, aze 46 an, ti ranport meday larzan dan kata e apre meday bronz dan kata avek zouti. I ti osi partisip dan trwazyenm levennman, sa i kumite, koni konman sparring. Me kwa ki'n fer li fer sitan byen dan sa konpetisyon ki ti fer Laolann? Pour nou, in en travay entansif, nou'n train en sel tre, mon kapab dir. Depi Zanvye, en sel tre. In fact, depi son lannen avan, konman nou sorti the previous competition, nou'n konmans training pour European Championship. E in en entansif, Lendi ziska Sanmdi, kontinyelman, konmsi anler 2 erdtan, anler plis, konmsi pour nou kapab arive retourn avek rezilta. Bédier i annan son prop biznes konman profesyon pour okipe e in dir ki i pa pe ekspekte gran keksoz an term pozisyon dan sa dernyen senk pour kouronnman meyer atlet, pour le senp rezon ki i santi ki annan lezot fanm dan spor ki'n fer bokou pli byen. Pour mwan, i fer trwazyenm lannen konmsi ki mon tonm parmi premye 10, e 2017 mon ti arive parmi premye senk. Me selman, again, tou i depan lo ziri. Me fransman, parey mon'n dir ou o konmansman, i en privilez zis pour ariv parmi sa premye 10, you know. So, whatever happens, happens. Mon les li dan lanmen ziri, me selman, mwan menm, mon panse bezwen en pti pe plis travay kekfwa pour sa lannen, nou a kapab fer en diferans. E dir nou en pti pe, ki mannyer ou partaz ou travay, nou konnen ou annan ou biznes, avek training? Ben, fransman, i pa fasil. Me selman letan ou annan ou en vizyon, kwa, i annan serten keksoz ou anvi achieve dan lavi la, ou bezwen balanse. Menm i annan fanmir, ou konnen, mon annan mon fanmir, mon annan mon msye avek mon de zanfan. Bezwen balans letan, kan mon fini travay, nou ale train ziska dan 6 er, 6 er edmi dan lasemenn. E ou bezwen sipor lafanmir. Si ou fanmir pa deryer ou, annan osi, i pa fasil. I pa fasil ditou. So, yeah, somehow mon pe balanse. E ki mannyer zot akeyir sa pozisyon ki ou'n arive la, parmi bann finalis, lafanmir li menm li, ki mannyer zot welcome sa? Ben, byen. Tou i kontan, mon annan mon garson ek mon tifi, toulede i fer karate. Kekfwa, mon ti a profite pour mansyonnen, mon garson, i osi in ganny nominate best pour junior karate. So, ler ou gete, en espes zafer fanmir. So, yeah. tou dimoun i happy. Sa karateka lekol Northern Tang Soo Do in deza konmans sesyon lantrennman pour 2020 e pe swete fer pli byen sa lannen. Nou konmanse, in fact, training konmanse depi yer. E la nou ale menm la, akoz nou annan konpetisyon Zilyet World Championship, North Carolina, Lamerik. So, nou kontinyen stay focus pour nou kapab, again, retourn avek bon rezilta. Mersi pour ou ki'n swiv.